Та дырозь Пичи Пурга ёросын проектъёсъя уж кулэезъя пуктэмын ӧй вал. Соин ик тужгес устоез муниципал кылдытэт элькун конкурсэ ыстэм сизьым ӵектосъёс пӧлысь вормем кыкез — со азьлане Бадӟым Вамыш, шуэ ёрос тӧро Сергей Юрин. Туэ быгатӥм ми дышетонъёс но, оло кыӵе но мастер-классъёс но ортчытъям ни, али проектный офис но кылдытӥськом дополнительно, чтобы быдэсак полностью вань конкурсъёсты на контроле возьыны и своевременно заявляться кариськыны по всем направлениям и уксё отысь поттыны шуыса, потому что туннэ нуналлы асьмеос адӟиськом, и со озьы ик луоз, быдэсак фактически поддержка гражданских инициатив мыноз только через гранты. Ӝоген мукет сямен адӟиськоз Пичи Пургаысь та Вормон парк. Тужгес устоез муниципал кылдытэт элькун конкурсын пургаослэн проектсы грант утӥз. Учконо ке, татын шулдыр, тӧдьы кызьпуос куашето, усточиослэн пулэсь вӧлэм ужъёссы сыло. Но калык пӧлын та инты шутэтскон парклы ӧз пӧрмы. Ми тани отдыхать карыны лыктӥм, но некызьы кадь татын отдыхать карыны, номыриз но ӧвӧл. Кытчы мыноно инты ӧвӧл Пургалан. Егитъёс но уг. Адӟоно ӧвӧл, туж ик тӥни тазьы по тропинке кошкиськод, но кинэ но тани адӟиськод уг. Ветлысез ӧвӧл со паркетӥз, именно гулять карисез ӧвӧл. Вормон парк пыртӥ кык сюрес кошке, адямиос отӥ кытчы ке мыно я берто гинэ, дугдӥсез, пукисез ӧвӧл. Со паркез ми малпаськомы сыӵе оформить карыны в этническом стиле, и со луоз быдэсак турмаршрутмылэн кутсконэз, шуод-а, мар-а, тӥни сыӵе, Пурга ёрослэн. Пурга ёросын трос туннэ нуналлы турмаршрутъёс ужало, вот вань трос тунсыко интыос, кудъёсаз калык но ветлэ ни туннэ нуналлы но, эшшо но ветлоз кадь милемлы потэ. Туннэ ёрос бюджетэ выльдӥськонъёслы вуись коньдон нокыӵе шӧдскымон ужъёсты быдэстыны луонлык уг сёты. Пӧртэм удысъёсын талэсь но умой улэммы потэ ке, грант юрттэт вылэ гинэ оскон вань, шуэ Сергей Юрин. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».